Joshua bung som pakhat na Jabin ale atan rol pui te Joshua na hne tin heti hi ani a Hazor kholal Jabinan chu alo hriat chun Madon kholal Jababa te Simron kholal te Aksab kholal te Marlam tlang ramlal te Kinerot simlama araba lalte phairam lalte thanglam pangador khozo sang lalte chaklam le thanglama kana mi te tlanglama amor hote hi thote peris hote Jebus hote mispa ram harmon tlang hoya hif ho hena te mi tira tinan sipai te zong nen mi tam tak an tam lam chu tin ret kama trio vai vut zat zet sakor le tulalir tam tak nen an thok ta siama chung lal ho zong te chuan in to khoma Israel ho te chu bei tumin merom tuya te chuan an riak khoma tin lal pan Joshua hena an ni chu hlau su nak tu kheti hun hian an ni ho chu ti lumsa vekin Israel te garon pe mai done an sakor tha te cha sakang an tolai lir te chu hal sak don nia ati a chu ti chuan Joshua le ral kap mi zong te chu merom tuya te chuan an va thok ta thu tha an bo ta a tin lalpan an mani chu Israel te kota ape a an beya zidon ro pui thleng te Misrefot Maim mun thleng te chaklam panga mispa ruam thleng te in an uma pakhat ma zu reng nei lovin an that vekatin lalpan atir angin Joshua chuan an chunga ati a an sakor tha te cha saka an tolai lir te chu a hal saka tin chu ti lai chuan Joshua chu alet le a Hazor khuwa chu ala a an lal chu khandain a thata tun ma chuan Hazor khuwa chu chung lai vel ram zong zinga khopui berani tin chu khuwa zong te chu khandain an that veka an ti chimit veka nung to phochu pakhat ma an zu alo ti chuan Hazor khuwa chu a hal ta a tin chung lal ho khopui zong te le an lal zong te chu Joshua aman veka khandaya bein a thata a ti chimit veka lalpa chhelo mosian thu a pek ang khan mual ponga khopui lodin sa to te ro khachu Hazor khuwa ngot lo chu Israel ho te chun pakhat ma an hal lo chu khuwa ero chu Joshua na halani tin chung khopuya an ral lak zong te le ran te chu Israel thla te chun an mani puala an neya mishing ero chu an ti boran vek ma lo zong khandain an that zel nu to phochu zu an nei lo lalpana chhelo mosia thu apek ang bokin mosia point Joshua chu thu apeve achu tiang chuan Joshua ati zela lalpan mosia thu apek zong chu ti lo reng anei lo Joshua ram lak te chudi chuan Joshua chung ram zong tlang ram te chim ram zong te Gosen ram zong te phai ram te araba te Israel ho tlang ram te an phai ram te nen ala veka Ser tlang hansutu halak tlang atanga harmon tlang hoya Lebanon ruama baal gat thlengin anlal zong te chu amana athata ati hluma Joshua chung lal ho zong chu rei tak adovani Gibeon khuwa hif ho te ti chau lo chu Israel ho te nen rem na siam khuwa reng anom lo dova an lak vekani lalpan mosia thu apek anga ati chimi veka du sak nei hlek lova ti boral theina tura an thin lung ti kho saka Israel ho te do tir thin tu chalalpa chu ani si a tin chung lai chuan Joshua chu akala tlang ram atang te Hebron khuwa atang te Debir khuwa atang te Anap khuwa atang te Judai tlang ram zong atang te Israel tlang ram zong atang te in anak kho chu ati chimit veka Joshua chuan an khopui te chapin ati boral veka Israel thla te rama chuan anak kho chu pakhat ma anom to lo Gaza khuwa te Gat khuwa te Asdod khuwa te ero chuan chu an la chudi chuan lalpan mosia hmena asoi zong ang khan Joshua chuan rampum pui chu alata a tin Joshua chuan Israel ho te chu an hamin thendan ang zelin an ro chena tan a pe hloma ti chuan ram chu ral muangin aw ta a Joshua bung som pahni na mosian alo hne to lalte heng te hiani chung ramlal Israel thla ten anti borala an ram Jordan lui ral ni chuana lam ram arnon ruam atanga harmon tlang thleng te chaklam panga araba zong nena an nei sak lal te chu amor holal si hona Hezbona chuan arnon ruam sira aror khuwa atangin ro arel nia tin ruam lai taka khopui te amona thla te ram ri jabok lui thlengin gilid ram zat ve chunga chuan avel boka tin chaklama chuan araba a Kinerot dil thlengin ani a tin chaklama vek bet Jesimot kalna kong lama araba Tifinriat al thlengin ani a tin chimlama chuan Pisga oi pangper noi thlengin ani a
Astarot le Edrei khua Rephaim namla chun te zinga chon basan lal oga lala ani chon Harmon tanga te Saleka khua te le basan ramzong zonga Gesur ho le Makat ho ramri thleng le Hezbon lal Sihon ramri chin Gilead ramzat ve thlengin ro arela lalpa chhelo Mosia le Israel tha te chuan chung ho te chuan thata tin lalpa chhelo Mosia chun Reuben chi te Gad chi te Manasseh namzat ve te chu an ro chana asema Josuan lal ane te tin heng ram lal ho hi ani Joshua le Israel tha ten Jordan luiral thanglam panga an tha te chu Lebanon ruam Baal Gad atanga ser tlang hansetu halak tlang thlengin tin Joshua chun Israel namte anin chandanang zelin chu ram chon ro chana tan ape hloma tlang rama te phai rama te raba te tlang pangper rama te chung chu hit mi te Amor mi te Canaan mi te Periz mi te Hiv mi te Jebus mi te ram khani Jericho kholal pakhat Bethel khodepa Ai kholal pakhat Jerusalem kholal pakhat Hebron kholal pakhat Jarmut kholal pakhat Lakish kholal pakhat Eglon kholal pakhat Gezer kholal pakhat Debir kholal pakhat Geder kholal pakhat Horma kholal pakhat Arad kholal pakhat Libna kholal pakhat Adulam kholal pakhat Makeda kholal pakhat Bethel kholal pakhat Tapua kholal pakhat Hefer kholal pakhat Afek kholal pakhat Lasaron kholal pakhat Madon kholal pakhat Hazor kholal pakhat Simron Meron kholal pakhat Aktav kholal pakhat Taanak kholal pakhat Megiddo kholal pakhat Kedes kholal pakhat Carmel tlanga Joknin kholal pakhat Dor Kozosanga Dor kholal pakhat Gilgala Goim namho lal pakhat Tirza kholal pakhat Lalzong zong chu somthum le pakhat anni Joshua bungsom le pathum na ramlak tur mabak lawm te tin Joshua chu alo upa alo tarta hle maya tin lalpa chuna hena ilo upa in alo tarta hle ramla chu lak tur ala tammai si heng ram te hiani lalak lo chu Philistia ramzong zong le Gesur ho ramzong zong Aigupta ram bula Sihor atanga marlam panga Ekron ramri thlengin chu Canaan mi te rama ngai ani Philistia ho lal panga Gaza mi te Asdod mi te Askelon mi te Git mi te le Ekron mi te chimlama Avim rampo Canaan mi te ramzong zong le Zidon mi te rama Mira Amor ho ramri Afek khotlengin Gebal mi te ram le Nichwa na lam Lebanon ramzong zong Harmon tlang huai Baal Gad atanga Hamat kholu na thlengin Lebanon atanga Misrefot Meim mun thlengin tlang rama cheng zong Zidon mi zong te chu anni chu Israel tha te ma hian ka hat chua ka nga thu ka pek che angkhan Israel ho ta ro chana siam sak phot mayang che chuti chon he ram hi nam kwa te le Manasseh namzat ve te ro chana siam sakang che ati Jordan lui khochak lam ram in semdan ama anen Reuben chi te le Gad ho te chuan Jordan chak lam panga khan an chan pual tur Moses na pek chu an lo dong to lalpa chhelo Moses nge in lo pek to angkhan Arnon ruam sira aror khua atang le ruam lai taka khopui le Medeba phairam zong dibon thlengin Amor holal Sihona Hezbon khua lala thuwa khopui zong amana tha te ramri thlengin Gilead ram le Gesur ho le Makat ho ramri chin le Harmon tlang zong le Basan ram zong Saleka khothlengin Astarot le Edrei khua lala thu Basan ram lal ogaram zong ne chung chu Rephaim nam lawm chun te anni chung ho chu Mosian abe alo hnat chuak to ani ama ero chu Gesur ho te le Makat ho te chu Israel tha te chuan hnat chuak lo Gesur ho le Makat ho zong tun thleng hian Israel ho te zinga an la cheng ta reng zok ani Levi nam te chau ani ro chan tur apek ve lo ni anena lo soi to angkhan lalpa Israel te pathian tana meya thil hlan te chon ro chan ani zok si Reuben ho ram chan tur tin Reuben atha te nam chu an chung ko zirzelin Mosian ram alo peto tin ram ri chu Arnon ruam sira aror khua atanga ruam lai taka khopui le Medeba phai ram zong Hezbon le chumi phai ram khopui zong Dibon te Bamot Baal te Bet Baal Mion te Jahaz khua te Kedemot te Mefaat te Kiriathaim te Sibma te ruam tlanga Zeret Sahar te Bet Peor te Pisga oi pangper te Bet Jesimot te phairam khopui zong te Hezbona Rorel Amor holal Sihona million ho
Midian ho te lala Evia te Rekema te Zura te Hura te Reba te anom naram Mosian alo ti boral tak te nen khan ani Bior of Apa Balama INTM po Israel tha ten midang an tha te zinga chon khandain an that te la tin rubena tha te ramchin chu Jordan le akam zong chu ani heng ram le khopui te le khuwa te hi ani rubena tha te tana an chung ko zirzel ro chana an ruat chu gat horam chantur tin Mosian gat chi gada tha te chuan chung ko zirzelin ram ape a tin an ram ri chu zer khuwa le gilit ram khopui zong le amana tha te ram zat ve Raba khodepa aror thengin Hesbon atanga ramat mispe le petonim thengin Mahanaim atanga debir ramri thengin tin ruama chon bet haram te bet nimra te Sukot te Zafon te Hesbon lal si honaram dang te Jordan le akam te Jordan ral chaklam panga Kineret dil top rak thengin ani heng te hi ani gada tha te tana an chung ko zirzel an ro chana ruat chu akhopui te le afwa te chu khochaklam manase ho chantur ram Mosian manase namzat ve te chu ram ape a manase chi zat ve tan ani an chung ko zirzel apek ni an ram ri chu Mahanaim athangin basan ram zong basan ram lal ogaram zong le basan ramajair khopui zong tenen chu khosom ruk ani Gilid ram zat ve te le basan ram lal ogarama Astarot te Edrei khuwa tenen chung manase fa makiratha zat ve te tan an chung ko zirzela ruat ani heng Moab phai Jericho zone Jordan ral chaklam pang te hi ani Mosian an ro chan tura alo sem chu Levi chi te ro chu Mosian ro chan tur ape ve lo an hmena alo sei to ang khan lalpa Israel te pathian an ro chan ani zo Joshua bung som le palina Jordan khothang lam ram semdan heng te hi ani Israel tha ten kanan rama an lak puithiam Eliezer te nuna papa Joshua te Israel tha ten ham chung ko puipa ten an ro chanata an lo sem tak te chu nam kuwa te le namzat ve te chan pual atana lalpan Mosia hanga thu alo pek tak ang khan Mosia chon nam ni le namzat ve te kha Jordan rala khan an ro chan tur alo petasi Levi chi te ro chuan zinga ro chan tur ape ve lo Josephat tha te chu nam ni an ni Manasseh le Ephraim chu Levi chi te ho chu chunirama chuan chan pual an pelo anom na tur khopui te le adai vel ran tlat na tur mun le an in lo khuar rangot lo chu lalpan Mosia thu apek ang khan Israel tha te chuan an ti ram chu an sema Hebron chu kaleba hena pek ani chudi chuan Judah tha te chu Gilgal khu Joshua hena an vakala Kenis mi Jephunia fapa kaleba chena hena Kades Barnea hmuna pathian mi Mosia hena lalpan ka chung chang le chung chang thuwa asoi khai ria lalpa che lo Mosian Kades Barnea hmun atanga ram vain thatura mitir lai khan kumsom limi khani to tin katil ruwa ang che chu hena ka thlen le amai ro chu ka unaw ka hena kalve te khan mi pui thin lung anti tui saka kei ro chon lalpa ka pathian chu ka pom thlata Dichon Mosian chu mi ni chuan lalpa ka pathian hi ipom thlata wangin ike in alhora tak ram chikum kho in nangma le itha te ro chan tur ani nge le yang ti in sia achama Dichuan ngai te lalpan Mosian hena chung thu chu asoi chin Israel ho te thalera anwa chu zong te khan lalpan asoi to angin kumsom li le kumnga zet chu midam tir te chuan ngai te tuna hian kumsom ret le kumnga kalonita chuti chung po in tun thleng po hian Mosia mitir lai ang mai bok khan kala chak renga mana in do le chuawa nan thri ka nei ang bok khan tuna po hian kala nei renga sin chuti chuan hetlang lalpan khamini alo soi to kha mi peta che khatia anak ho te anoma an khopui te po aro puin kula hung khup ani ti khamini khan riat kha lalpa chon mi puin ama ani chu ka chuak theima na lalpan alo soi to ang khan ati Chudi chuan Joshua chuan mal aso matin Jephunia fapa kaleba chu aro chanatan Hebron khuwa chu apeta Tichuan Hebron khuwa chu tun thleng hian Kenis mi Jephunia fapa kaleba ro chan alo leta ani lalpa Israel te pathian chu apom tlata wangin tin Hebron khomin chu ama chuan Kiryat Arba ani Arba chu anak ho zinga million berani tichuan ram chu ral muwangin peri Joshua bung somle pangana Judah ho ram chantur
tin zuri thla te nam an chung ko zirzel an chan pol ruat chu edom ramri chin chim lampang zin thaler thleng hialin chim top thleng rakin ani tin chim lampanga an ramri chin chu ti fin riat al top rak chim chong liteng sola tangin ani tin akrabim chona chim lampanin akal zela zin avathenga tin kades bernia chim lama achova hesron avathenga tin adar a achova karka akwal khunga asmun a akal zel a gupta luya achwa katachon ti fin ria charam ri top chin chu ani chu chim lampanga inram ri chin tur chu ani ang chak lampang ram ri chu ti fin riat al jordan chua tak chu ani tin mar lampang ram ri chu ti fin riat liteng sol jordan chua tangin ani a ram ri chu bet hokla a achova bet araba mara kal zela tin ram ri chu ri bena fapa bohana lunga acho zela tin ram ri chu akor ruam atangin debir a acho zela lui chimlama om adumim a chhouna depa gilgal lampanin mar lama kal zela ram ri chu sms puya te chona kal zela in rogel a achwa kani tin ram ri chu hinama fapa ruama jabu sau ram sir chimlam chu jerusalem ani thlengin a chhova tin ram ri chu hinom thlang lampang ruam bula tlang chipa achawa chu refem mar lampang ruam top rak ani tin ram ri chu tlang chip atangin neftowa lui tuite thlengin kaltira evron tlang khopuya te akal zela tin ram ri chu baala a chu keria jirim ani an kaltira tin ram ri chu baal atangin thlang lampanga ser tlang thlengin ain sokwal thale amar lampanga jirim chu kesalon ani tlang shula akal zela bet semesa achuka timna lama akal zela tin ram ri chu mar lampang ekron shula akal suaka tin ram ri chu sikron a an kaltira tin baal tlanga akal zela japneel a suaka de chon ram ri chu ti fin riata avato pani tin thlang lampang ram ri chu ti fin riat zau takle akam chin zong chu ani chung ram ri chin zong chu ani zir tha te tana an chung ko zir zel ruat chu Taliban Hebron le Debir ane tin Zephaniah fapa Kaleba Chalalpan Joshua thu apek angin zir tha te zinga chuan chanpuala siam sak ve a chu kiriat arba ani a arba chu anakapa ani chu Hebron antibok tin Kaleba chuan chu khuwa ata chu anakafa pa te pathum sesayate ahimanate talmayate anakafa te chu anhat chuaka tin chu tatang chuan debir khuwa ami te an runa ama chuan debir khoming chu kiriat sefer ani tin Kaleban tu po kiriat sefer han be han la the piang chu ka fanu aksin puya kanei ti rang ati a tin Kaleba unau kenaza fapa otnielan anla ate chona fanu aksi chuna puya anei tir ta a tin pasal hnen awathlen chuna param dil turin alo fuya tin sabeng tunga ta achuka Kaleba chuna hena enge idu le alo ti ani chuan enge modil chekadu ani chimlam ram ro taka mi om tir ta si a tuikhur mi petel bok turin kange na che ati a ti chon tuikhur chakta le thlangta chu peta a juda khuate chung chu ani juda tha te nam an chung ko zirzel an ro chan chu tin chima edom ram ri vadep tu juda tha te nam khopui mor tong te chu kapzel te eder te jagur te kina te dimona te adada te kedes te hazor te itnan te zif te telem te bielot te hazor hadata te kiriot hesron chu hazor ani te amam te sema te molada te hazar gada te hesmon te bet pelet te hazar sual te berseba te biziotia te baala te ilim te ezem te eltolat te kesil te horma te ziklak te matmana te sansana te lebaut te silhim te ain te rimon te ani khopui zong te chu a khoper te nen khosom ni le khokwa ani tin phairam lama chuan estawol te zora te asna te zanawa te enganim te tapuwa te enam te jarmut te adulam te soko te azeka te saraim te adithaim te gedera te gederothaim te khopui te chu khopir te nen khosom le kholi ani zenan te hadasa te migdal gat te dilin te mispe te joktel te lakis te boskat te eklon te kabon te lamas te kitlis te gederot te betdagon te naama te makeda te khopui te chu khoper te nen khosom le khoruk ani lipna te ether te asan te iftha te asna te nizip te keila te akzip te marisa te khopui te chu khoper te nen khokwa ani
Ekron le chevel khuat le khoper te chu Ekron athang ti fin ria thleng hialin Asdod rula omzong zong a khoper te nen Asdod le chevel khuat le a khoper te chu Gaza le chevel khuat le a khoper te chu Agupta lui le ti fin ria zau le akam chin thlengin tin tlang ram lama chuan Samir te Jatir te Soko te Dana te Kiret Sana chu Debir ani te Anap te Estemo te Anim te Gosen te Holon te Gilo te Khopui te chu khoper te nen khosom le khokhat ani Arab te Duma te Esan te Janim te Bet Tapua te Afrika te Humta te Kiret Arba chu Hebron ani te Zior te Khopui te chu khoper te nen khokua ani Maun te Carmel te Zif te Juta te Jezreel te Jokdim te Zanoa te Kain te Gibea te Timna te Khopui te khoper te nen khosom ani Halhul te Bet Zur te Gedor te Maarat te Bet Anot te Eltekon te Khopui te khoper te nen khoruk ani Kiryat Baal te chu Kiryat Jearim ani Raba te Khopui te chu khoper te nen khoni ani Haler lama chuan Bet Araba te Midin te Sekaka te Nipsan te Chi Khopui te Engedi te Khopui te chu khoper te nen khoruk ani Jerusalem khu ami Jebus ho ero chu juda tha ten an hat chuak theilova chli chuan Jebus ho te chu juda tha tenen tung thleng hian Jerusalem an cheng za ta ani